Рӕстӕг дугъон бӕхӕй хъауджыдӕр нӕу, фӕлӕ нӕ хъуыдыкӕнынады, нӕ царды иуӕй-иу цаутӕ афтӕ ӕрбынат кӕнынц ӕмӕ сын цӕргӕ-цӕрӕнбонтӕм дӕр нал вӕййы ферохгӕнӕн. 2000 стӕм азы стӕм августы хӕстон цаутӕ баззадысты махӕй, ирон адӕмӕй, алкӕй зӕрдӕйы дӕр тар, фӕлмӕвӕрд рӕстӕгӕй. Ирыстоны ногдӕр историйы та тугӕйдзаг сисӕй фыст рӕнхъытӕй. Дӕс азы рацыд уыцы тӕссаг бонтӕй Хуссар Ирыстонмӕ гуырдзиаг фашистон ӕфсӕдтӕ куы рбабырстой ӕмӕ хӕсты цӕхӕры бын куы фӕкодтой, уӕдӕй. Ноджыдӕр ма фылдӕр рӕстӕг рацӕудзӕн, фӕлӕ нӕ адӕмы зӕрдӕты уыцы цаутӕ цӕрдзысты куыд ӕнкъард мысинӕгтӕ, афтӕ. Августы мӕй ӕрбалӕудимӕ та цӕстытыл кинонывтау ауайдзысты уыцы трагикон цаутӕ, уыцы тугуарӕн бонтӕ. Нӕ уарзон хъайтар горӕт Цхинвалы уынгты алы чысыл дур, алы кӕрдӕджы хал дӕр сахуырстысты нӕ хъӕбатыр лӕппуты тугӕй. Хӕст тынгӕй-тынгдӕр кодта. Нӕ чысыл хъайтар горӕт ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕхст фестад, знаг ӕппӕт амӕлттӕй дӕр архайдта горӕтмӕ ӕрбайвӕрзыныл. Мӕнӕ ӕрбацӕуынц знӕгты тъӕнгтӕ, сӕ фӕстӕ та бирӕнымӕц фистӕг ӕфсад. Хъуамӕ ӕнӕ ныхдуртӕй ӕрбахизой Цхинвалы уынгтӕм ӕмӕ сӕ сыгъдӕг быдыр фестын кӕной, фӕлӕ сӕ фӕнд фӕсыкк. Айнӕг хохау сӕ разы февзӕрдысты ирон хъӕбатыр лӕппутӕ. Царды райсомы хъарм бон Райхъуыст мӕргъты зард Хур йӕ тынтӕй тавта Мӕ Ирыстоны цард Цавӕр бон изӕрмӕ Нӕ уыди нӕм хӕст Ӕвӕдза ӕхсӕвтӕ нын Знаг расидта хӕст Дӕу ӕви нӕ сӕмазы Уызнагимӕ нӕ тох Ӕстӕм мӕйӕ уыди Ӕстӕм боны фыдох Штурм Цхинвали продолжается уже 13-й час. Ожесточенные бои не прекращаются ни на минуту. Удары по столице Южной Осетии наносятся из земли и с воздуха. Город практически полностью разрушен. К этому часу известно о 15 погибших. Счет раненых идет на десятки. Ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр мемӕ сразы уыдзыстут ӕмӕ уыцы хӕст кӕй уыд ӕцӕг геноцид, ӕмӕ йӕ уӕдӕ ӕндӕр цы схуындӕуа. Сымах куыд уыцы лӕппуты номӕй минӕвӕрттӕ ӕмӕ уӕды цауты комкоммӕ хайадисджытӕ Ирыстоны адӕмимӕ иумӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм 2000 азы ӕстӕм августы цаутӕ. Уыдта мӕ алчидӕр хъуыста, что не знӕгтӕ нӕ сыхӕгтӕ сӕхи тыхджын кӕнынц ӕмӕ дӕр сӕттӕ кӕнынц. Основная здесь казарме не положили. Ну и ребят Хъахъхъӕнӕг органтӕ оборонӕн пустытӕ, кӕсытӕ лӕудысты лӕппутӕ, кӕсытӕ сӕттӕ кодтой, окоптӕ къахтой, блиндажтӕ арӕзтой, сӕттӕ кодтам уыцы хабармӕ. Сӕ миротворческий батальончи ӕви кӕд планмӕ гӕсгӕ ӕрдӕгазон хӕстӕттӕмӕ машинӕтӕ уыдон мӕ ӕртӕхатты ивтой, сӕмӕй зонгӕ кодтой Хуссар Ирыстоны позициятимӕ, ну, местность, изучали местность. Иыл карздӕр та байдыдтой уже августы ӕмӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ дардӕй ӕхстой горӕт артиллерийӕ. Фыццӕгӕм августы, фыццӕгӕм августы Георгиевич райдыдтой марат снайпертӕ райдыдтой хсын, кӕйдӕрты райдыдтой марын Велиты рдыгӕй, мӕнӕ Присы рдыгӕй, Менисы рдыгӕй, ӕмӕ именно сӕ снайпертӕ райдыдтой. Уже вдам числе скорзис. Бонӕй хопстрой фыццаг цъунорыхъӕу хӕзӕрттӕ босыгъдысты сӕ мидӕг адӕм удгосӕфтӕ босыгъдысты. Райдыдта хӕст нӕтӕккӕ уыди цъуноры куыд ӕхстой афтӕ лыгъдтон лучше. Куы-иу прерываться кодта связь, куы-иу ӕхицӕн кодтой. Бӕргӕ хъуаг уыдыстӕм мигӕнӕнӕй. Фӕлӕ уӕддӕр сынӕм уыдис мӕ стыхтӕ нӕм уыдис. Уыдонӕй спайда кодтам. Мӕ сӕ урӕдта, куыд нӕ бон уыдис, афтӕ. Нӕ бон та нӕ бон та уыдис ӕвӕццӕгӕн бирӕ, уый тыххӕй ӕмӕ мах хъахъхъӕдтам нӕ зӕхх, мах лӕппутӕ, кӕсутӕ лӕууыдысты ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ кӕмдӕриддӕр мӕнӕ кӕмдӕриддӕр босӕнтӕ уыдис иуылдӕр. Та алы бон дӕр уыди хӕст. Ерын кӕд фӕтынгдӕр уыдженис, уымӕн чи зыдта. Кӕнӕ восьмой уыдаид, кӕнӕ пятнадцатый уыдаид, кӕнӕ шестой уыдаид. Ӕз дӕр видала, чи ӕрхъуыды кодта, йӕ сӕр кӕмӕн фӕкуысис, уымӕй аразгӕ уыдис, кӕд райдаудженис, уӕддӕр. Уыдон махӕй бирӕ сӕттӕ уыдысты. Дезинформация дӕр уагътой. Уымӕн ма мах уырдыгӕй лесополосайы рахызтыстӕм ма залмӕ схызтыстӕм, нӕхъӕн бон сыдыстӕм, иу отступление сарызтам, уже окружение. Иунӕджы убиаты бахаудта, уже окружение Агневе. Ма иумӕ фембӕлдыстӕм, лесополосайы рахызтыстӕм ма Зары хъӕумӕ цыдыстӕм. Ма уым уже дезинформация уыди. Алчидӕр нын зыдтой нӕ хистӕры ном ардтой, Игорь Фӕсӕ, Фидар, Нали, ну бирӕ тынг ложный информация. Джуд кӕсӕй сӕ хастой, сӕттӕ уыд стол сӕмӕ дӕр, адӕмы сайдтой. Они превосходили нас и в оснащении, в технике, что касается связи, что касается там воздуха и так далее. Уыдысты тыхджындӕр уыцы хъуыддаджы. Фӕлӕ сӕ бон бирӕ ницы бос. Куыд федтам, афтӕ. Дыууӕ бон сӕмӕ ахӕм тыхтӕ уромы, ӕртӕ бон дӕр сӕмӕ ахӕм тыхтӕ уромы. Бирӕтӕм чи зоны, афтӕ фӕкӕсӕстон, чун. Фӕлӕ ахӕм цъус адӕмимӕ мӕ ахӕм и техника, и вооружение у нас было слабее, чем у них, естественно. Они были оснащены во много раз сильнее. Мӕ куыд кодтой, автобустӕй сарӕзтой, стӕй та пехота ӕрбацыдысты. Мафта аусы момент автобустӕй райдыдтам. Ӕз лӕппутӕн зын, тӕккӕ куы рлӕууӕд зын, по-любому та уыджени пехота ӕрбасӕвджысты ма зын, нӕхи босӕттӕ кӕнӕм ма. Лӕппутимӕ иумӕ бакуыстам, адихтӕ стӕм. Ма стӕй куыд загътам, афтӕ гыццыл зачъисе уыдис ма уже стрелковый оружие скуыста, хъуыстам автоматтӕ къӕс-къӕс нӕмгуытӕ. Ма уже базыдтам ӕрбахизынчмӕ. Апырх стӕм горӕты. Ма кӕмӕн куыд йӕ бон уыди, афтӕ кӕрӕдзимӕ связь кодтам ма куыстам. Двенадцатый школайы уыд информаци райстам. Хостам нӕ хъӕуы, уым скъолайы суздам бирӕ гуырдзиӕгтӕ имӕ дам нӕ нылхъывтой ма ныххуыцыдыстӕм ӕххуысмӕ. Мам засадӕй бахаудтам, ӕз мӕхуыдтӕг уым фесӕфтӕн. Дменисы подразделение кӕсы тынг дзӕбӕх, сӕхи равдыстой кӕронмӕ бакодтой алчидӕр. Сдӕриддӕр боекомплект уыдис, запасӕн сдӕриддӕр уыдис нӕмыг дӕр, афтӕ нӕ уыдис мӕнӕ цас патруль Сдӕриддӕр сӕм уыди боекомплект, сдӕриддӕр сӕ бон тыхтӕ сӕм уыди. Шалмӕ сӕ бахастой, ӕрмӕ лӕудысты уым сӕ фӕрсӕн. Афтӕ ма фӕнды зӕгъын Къуайсайы подразделение. Къуайса дӕр уыди подразделение. Уырдыгӕй уыдис стыр направление уырдыгӕй. Онырдыгӕй уыдис где-то до 500 человек исчи уым висатахӕны укивлет ушырдыгӕй сӕ фӕндыдис хизын. До 500 человек. Уым дӕр Синагурдыгӕй, да. Маджы лӕппутӕ уым дӕр висатал уыдысты, ӕнхъӕлмӕ сӕм кастысты ӕмӕ сӕ федтой. Сӕ просто не согътой уӕлӕмӕ схизын. Около 500 человек, ну, иууылдӕр сотрудники, они под видом МВД, как милиционеры, гуырдзиаг милиция. Мӕ группа 100 адӕймагӕй лӕууын кодта. 500 pedig позиция дӕр бабтысты, естественно, уӕле. Сӕ просто федтой, йӕ рӕстӕгыл сӕ федтой, уыдис райсомырдӕм, афтӕ райсом раджы где-то парай фунтсахатхсӕн, афтӕ. Мигъ бадти, фӕлӕ сӕ фӕхабызты, федтой цӕсты, мӕнӕ чидӕртӕ сӕтхӕмӕ сӕ гыццыл пикап феддӕр уыди, афтӕ уӕззау машинӕтӕ сисӕчистой, сӕмӕджы схизой. Мӕ сӕ федтой, мӕ сӕ ӕм рыхгӕдтой, мӕ сӕ нал сагътой дарддӕр ӕвдӕрстой, фӕзырдтой, естественно, координаттӕ радтой, мӕ сӕ артиллерия дӕр баххуыс кодта. Усы бынатмӕ куы схызтаиккой, уӕд усы бынатӕй кӕм лӕудысты, усы бынатӕй нӕхъӕн къуыдаргом иуылдӕр. Также афтӕ Синагурмӕ. Синагуры та мӕнӕ уже хидӕр басӕхызтысты. Мӕ милиция куса хугатар тур шалдар лӕппуимӕ. Мӕ сӕ размӕ лӕудысты, сӕ размӕ лӕудысты хиддӕр ма схӕссын кодтой, уый тыххӕй хидыл ӕндӕргӕнӕджы нӕ уыди, уый тыххӕй ӕрбахастаиккой, мӕ уже уыдысты тынг ӕввахс, афтӕмӕй мӕ заминировать кодтой, мӕ спырхӕй кодтой, йӕ иухайӕн спырх кодтой, бахизӕнты нал уыдис. Афтӕ бахъахъхъӕдтой иууылдӕр. Уыцы бон дӕр республикӕйы арӕнгӕрон хъӕуты цӕрджытӕн уынгӕджы уыдысты сӕ сӕртӕ. Мӕйӕ фылдӕры размӕ нӕ фыдбойнаг сыхӕгтӕ нӕ арӕнтӕм ӕрбатардтой сӕ техникӕ ӕмӕ сӕ скомкоммӕ кодтой нӕ хъӕутӕм. Ӕрмӕстдӕр ма ӕнхъӕлмӕ кастысты Олимпион хъӕзтыты райдайӕнмӕ, цӕмӕй ӕппӕт дуне сӕ хъусдард аздахой уыцы диссаджы церемонимӕ ӕмӕ уыдон та бакӕной сӕ сау фӕнд ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Райдыдтой гӕрах кӕнын арӕнгӕрӕттӕм. Кӕд нӕ зӕхмӕ нымон ӕрбатыдтой, уӕддӕр стыр зиӕнттӕ ӕрхастой нӕ мӕгуыр цӕрджытӕн. Дменис, Сатихъар ӕмӕ Хелцуа арӕнмӕ ӕввахс кӕй сты, уый аххосӕй амы цӕрджытӕн бынтон ӕрулӕфт нӕ уыд. Адӕм бонтӕ ӕмӕ ӕхсӕвтӕ ӕрвыстой ныккӕндтыты, суанг фыццӕгӕм августӕй фӕстӕмӕ. Уыдис нӕм подразделение дӕр связь, к сожалению, мӕнӕ уыдонмӕ куыд ис, афтӕ нӕ, фӕлӕ уӕддӕр нын уыдис кӕм телефоны связь алшӕл дӕр куыстой, агашат кодтой любой связь дӕр, фӕлӕ дӕр агуырдтам, куыд цӕмӕй кӕрӕдзимӕ общаться кӕнӕм, цӕмӕй дӕттӕм координаттӕ кӕм хъӕуы, уыдон. Естественно, паника дӕр уыдис, что горӕты ничего ис, что даже главнокомандующий дӕр фӕсӕфис, там МВД министр дӕр амардтой, обороны министр дӕр и так далее. Вот мӕнӕ куыд загътой, афтӕ нӕ уыдис именно психологически уыдис ахӕм атака. Ирон адӕймагдом зынали горӕты молдом нӕхи танкотадом олхазоры роздар лавмамо и машина баурадтам кернете. Ezen ködú нахичестаммадом, най молдом, стороцокам всюдом, гураттом, ноли. Батар бофалвартом, хыстыстам, кыстма бошыдыстам, бояфтом, ма Георгиевич шафади лапута иуылдӕр, уым кӕмӕйдӕриддӕр зыдтой фазионысты сӕ фылдӕр, удгос розындысты. Октябрьский был. Шайши офтай где-то около 50 человек, со сумками, так сам каданчер. Мадам не зохтой вокзалодон, машинатан қалмакасынч мадам, холама қонадам, коридори мадам мошаван. Ав йог бокуттон ма создахтофас, танада нош хажафтан, на бофарозут гецел подвалтан, да моша. Хишанай дӕр куыстон, фӕлӕ иунӕн уыдис, ну, верховный главнокомандующий гӕнӕн ис задача сӕвӕрдта мӕ иунӕн уыдис совместный операцията, имя куыстон. Восьмой уже оборона, КГБ, гражданский тау, ну, мигӕнӕн чи хаста, уже фӕивыстам, имана. Эрин мохмӕ куыстмӕ дӕр башыдысты бирӕтӕ, мигӕнӕн дам раттут мӕ дам сӕттӕстӕм мӕ мохӕн лӕппутӕ дӕр башыдис. Фестом сӕ ушырӕстӕ, сӕ фӕстӕмӕ райстам. Фидауынгӕнӕн тыхты хӕстонтӕ 2010 азы августы уӕд бамбӕрстой, се зноны хӕлӕрттӕ чи уыдысты, уыцы гуырдзиаг фидауынгӕнӕн батальоны службӕгӕнджытӕ сыл гадзрахатӕй кӕй разылдысты, уый, ӕмӕ агрессоры фыццаг цӕф райстой сӕхимӕ. Сейчас удары по Цхинвале наносит авиация и тяжелая бронетехника. Штурмовики бомбят город с рассвета. К этому часу грузинские войска заняли 8 сел. Они контролируют Знаурский и Цхинвальский районы. Сейчас на подступах к самому Цхинвале стягиваются дополнительные силы грузинской армии. Подходит пехота и тяжелая бронетехника. Обстрел города ведет бронетехника и авиация. Под прицельный огонь попал и миротворческий контингент. Снаряды попали в казармы российского батальона и штаб смешанных сил. Охам вооруженный навыдыстым, гуржемашевдис, умен, хо, фалауй. Манам охкудудыстам, офтагун, дыстудун дарма. Че шахдин, шахдин, фастама жевиос, нише тахе. Чеген умо. Որստար նարոխի ժենի աշր դա եվսոդնա ներքաշ ժենի գանանի մասան վախտա մասա չկա նոջը նֆս շեդի սաումայ դարմա նոջու անդունայ դար շեդստը Хъӕбатырдзинад ӕмӕ хъайтардзинад ӕвдисгӕйӕ, фидауынгӕнӕн тыхты хӕстонтӕ аккагӕй фӕлӕудысты знаджы ныхмӕ. Мигӕнӕнӕй дӕр охам орыстнаудыстам сӕмӕй уышы техника боурӕдтой кӕронмӕ, фӕлӕ сына сӕ бон уыди ирон дӕр сыл лӕгызӕрдӕ нӕ фӕхудджын. Уыцы тӕссаг бонты алырдыгӕй хъуыст сывӕллӕтты, сылгоймӕгты кӕуын, фӕдисмӕ, ӕххуысмӕ сидӕг хъӕртӕ, фӕлӕ нӕм цалынмӕ Стыр Уӕрӕсейы ӕххуысмӕ фӕзынд, уӕдмӕ нӕ тыхст хъӕр ӕндӕр бӕстӕтӕм нӕ фехъуыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы ӕххуысӕй абон цӕрӕм сӕрибар цардӕй. Ну и здесь же потом подразделение юго-осетинских войск, а затем и при поддержке частей 58-й армии вступили в боестолкновение и потом с боями тяжело, долго, но все-таки вытеснили грузинские войска вот туда, на южную окраину города. Сарай зенуди, офта, ну, фетчог массированный шорт обстрел шема, вад офта зенудис. Фала сте уже фачахорали содаймо. О, офташ дарғзума, мана кад хазағстумо, фалауҷистам на фалауҷистам. Ну на наҷешери лаги сармауше ухам қудтадам наша, автоматам кусис. Кусис зон саше дарозм қави, ма архайс архайс, сте дам хуср шедис, ул дар мана гражданский адам куд фашин канам байдонч, мохма офта. Эдам ордге кокасам, вад казағ найқав, штыр буздыксын. Каулты, ну, хос казағ найқав, виосна фалау дойта, фала. Уше моменты мидаг, наед канес. Нақоде, ну, ты да куст канес мамодам, просто бошедесте чи дар тамаудун дар дортар ма ерен у бузник тажурны растаг, на вайн бойдо кана. И мана ерен на бону зағам бузник дар олшу дар кувга дар хо, фала уше моменты, уше худата, най офтау ҷенис или фалауҷистам или на фалауҷистам. Худу офтау ҷенис. ტანკები ცხინვალი კიდე აგეიქით. Мӕн алчи фӕндагыл ӕртымбыл кодтам дуне бронежилетӕй, каскӕйӕ, нӕхъӕн машинӕ байзаг кодтам. Лӕгдӕсты мӕ сӕ калдтой, мӕ ӕвгъау уыдысты аппарынӕн. Мӕ сӕ мох дӕр ӕртымбыл кодтам. О, махӕттӕй цы хуыздӕр уыдысты, ну, о, сӕ бронежилеттӕ мӕ сӕ ӕртымбыл кодтам джӕбӕх. О, мӕ уже тынг лӕгдӕсты Мох сен девяти райсом раджы, уже райсом куспони сенса таланген аутам. Фала девяти райсом раджы сэр рохтам. Октябрьский гуда, сам хандуди танка касала, танка он ношел. Иши десала. Наша культура шавой. Конкурсы да сайт сайт. Герои венде. Хамнамадис, мен ол киши направление. Шанхардиги. Маджы намадис замначальника разведки, он богато миром, я и офицерime, Азамат Джиот Азаматime. Семамон уджи группа лапута, дуодас фентес лапу, мама хам, онак малаудесте. Хама божди техника пехота на божди. Самак малаудесте корпус тахсан, корпус тахсан, баба дуа и додихесте маг. Ита костой пехота, ниата костой техника нахма. Хпегоген богато миром. Бирасорс ташкоттага. Великий организатор, я фестакут адама, тынг бирӕ живой вот уничтожил много единиц живого противника. И Азамат Джоев, это бокста техника нахма, и танкаджи ланкутта инна фашахтутты. К сожалению, дуа даравши хаштимидек находится. Нӕ хъӕуы рох кӕнын ирон лӕппуты хъӕбатырдзинӕдты тыххӕй. Цӕй ӕмӕ сӕ нӕмттӕ рох ма уӕд уыцы ӕнусон хъайтартӕн. Сӕркъулӕй алӕууӕм ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм, сӕ цард Ирыстоны сӕрвӕлтау кӕй рауӕлдай кодтой, уый тыххӕй. В столице Южной Осетии Цхинвале сейчас снова слышны выстрелы. Как сообщает информагентство, работают самоходные артиллерийские установки системы залпового огня «Град». Обстрел начался после некоторого затишья, которое установилось утром, хотя всю ночь шли интенсивные бои за господствующие над городом Присские высоты. Именно с них грузинские подразделения ведут обстрел Цхинвали. Кӕд ӕмӕ нӕ лӕппутӕ знаджы ныхмӕ тох кодтой хӕцӕнгарзимӕ, уӕд сыл информацион хӕстытӕ фӕуӕлахиз сты куыд дыууӕ Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы журналисттӕ дӕр, кӕцытӕн ис стыр хайбавӕрд уыцы уӕлахизы. Ведь 90% жителей Южной Осетии – граждане России. А обстрел Цхинвала не прекращается. Что это было? Да, это вот или град, или минометы. Грузины бьют? Слушай, Кир, давай, ну хотя бы сюда. Давай присядем. Уӕззау уаргъ рынцад медицинӕйы къабазы кусджытыл дӕр. Цалдӕр суткӕгай сӕ цӕстытӕ не рцъыд кӕнгӕйӕ, мӕлӕты дзыхӕй истой бирӕ адӕмы цӕрдтӕ. Уыцы фонд судзаггаг бонты мӕнӕ ам ныккӕнды Хуссар Ирыстоны республикон рынчындоны дохтыртӕ сарӕзтой 500 операцимӕ ӕввахс, афтӕмӕй сын ам ӕппындӕр ницы уавӕртӕ уыд. Операцитӕ арӕзтой комкоммӕ зӕххыл. Рухсы бӕсты та сӕм уыд хуымӕтӕджы фонартӕ. Бирӕ рынчынтӕ-иу туг куы фесӕфтой, уӕд сын сӕ туг лӕвӕрдтой дохтыртӕ сӕхӕдӕг. Уый фӕстӕ уыцы рынчынты Уӕрӕсемӕ куы аластой, уӕд рабӕрӕг, алкӕцы операци дӕр дзы стыр профессионалон ӕмвӕзадыл арӕзт кӕй ӕрцыд, ӕмӕ сӕ фылдӕры уӕлӕмхас операци кӕй нал бахъуыд. Больница практически полностью разрушена, люди находятся в подвале, там же им делают операции. Те, кто получил легкие осколочные ранения, отпущены домой. Больница не в состоянии держать этих людей там. Нет света, нет воды, тяжелые антисанитарные условия. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ 2001 азы фондз боны хӕсты фӕстӕ фӕуӕлахиз сты сӕ цӕрӕнбонты цыфыддӕр знагыл. Ирыстоны сомбон кӕд мӕнӕ 10 азы размӕ йӕ хӕдбарджинад куыд банымадтой, уӕд мӕнӕ абоны онг цы темптӕй сӕвы, афтӕ куы сӕва, уӕд ӕй хорзырдӕм рӕсугъд сомбон Дженис. Мӕнӕ Алджеры махчистӕм, ӕвдон уӕлархайджыстӕм, сӕмӕ йӕ уыйонг бакӕнӕм, нӕ кӕстӕрты къухмӕ раттӕм дзӕбӕхӕй, фидарӕй. Мест сӕмӕ уыдон дӕр дарддӕр хӕссой, мӕ уый та мах хъуамӕ кувӕм уымӕ, сӕмӕй Хуыцаумӕ, Уастырджимӕ, сӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ алхатт дӕр раст зондыл хӕстой, гуырдзиаг лӕгыл ма кувӕндой. Мӕ сӕмӕй сӕ бӕстӕ фидар кӕной, сӕ бӕстӕ фидар кӕнджысты иумӕ ӕмсыд куы кӕной, кӕрӕдзи куы уарзой, кӕрӕдзи фарсмӕ куы лӕууой, уӕд мӕ уӕдӕн уыджени сомбон дӕр, мӕ рӕсугъд сомбон. Йӕ уӕз дӕр хауи мидӕг ис, йӕ ходынжинад дӕр ай мидӕг ис, ӕппӕт адӕмджы сӕ сорт кӕй радтой, ӕппӕт тугджы кӕй ныккалдис. Ӕндӕр дӕм афтӕ дӕм исты куы ӕрбайда, куыд фӕзӕгъыс, дымгӕ ӕрбахӕссӕг кодтон, дымгӕ хӕссы, махӕн афтӕ нӕ уыдис. Махыл уыйас туг фӕкалдтам нӕ, афтӕ фесафын нӕй гӕнӕн. Ахӕм аргъӕй цы райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕдтам, ууыл хъуамӕ аудӕм. Ирыстон нырӕй фӕстӕмӕ хызт уӕд ахӕм фыдбылызтӕй, ӕмӕ хызт та уыдзӕн ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзи куы ӕмбарӕм, ӕнгомӕй куы цӕрӕм, уӕд. Уадз кӕддӕриддӕр рӕзты фӕндагыл цӕуӕд нӕ хӕствӕллад, фӕлӕ хӕдбар Ирыстон. Дӕу Ӕстӕм мӕйӕн уыди ӕстӕм боны фыдох. Чи тох кодта Ирыл ӕмӕ чи радта йӕ уд, Ауыцы хъайтартӕ мын дзӕнӕты цӕрут.